Atleta Timor-Leste konkista tan vitória boot ida liuhusi atleta Teófilo Freitas, ne'ebé hetan medalla osan-mean oru iha modalidade para-atletizmu korrida iha kompetisaun internasionál SEA Para Games 2026. Tuir informasaun ne'ebé jornalista Timor Post TV asesu liuhusi média internasionál iha sábadu, loron 24, fulan Janeiru tinan 2026, atleta Teófilo Freitas hamorin tan nasaun Timor-Leste nia naran iha mundu internasionál. Portantu, vitória ida-ne'e torna momentu istóriku no hanesan orgullu boot ida ba nasaun Timor-Leste. Ho prestasaun ne'ebé atleta Teófilo Freitas iha, hatudu katak limitasaun la sai barreira atu hetan susesu. Bainhira ho determinasaun aas, dixiplina forte, ho laran metin atu luta, ikus mai Teófilo konsege lori bandeira RDTL sa'e ba pódiu leten no halo povu Timor-Leste sente orgullu. Vitória atleta defisiénsia Teófilo Freitas la'ós de'it kona-ba medalla, maibé mós mensajen forte ba sosiedade katak ema ho defisiénsia iha kapasidade ne'ebé hanesan ho ema kondisaun normál, bele kontribui ba nasaun bainhira hetan oportunidade no apoiu ne'ebé loos. Ho medalla osan-mean ida-ne'e, Timor-Leste konkista tan prestíjiu ida iha arena desportu internasionál, no aumenta esperansa katak atleta seluk sei kontinua lori rezultadu di'ak ba nasaun. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.